Masia nyakora magajuang wadhie weche moko kendo wayudo ni mana kodong dala par kod achiel kende to piny Kenya dhie yiero no maduong' madwe maraboro. Chenro mag nyayo kwe medo bagi pacho ka kod jokanyo mopogore opogore. Rawera more kaunti ma Baringo kauting mar nyiso ji weche go mag kwe kaunti no kod apiko mare kolando injili mar kwe kaka Simfros Okinda koroleronwa. Ma e chal mar dich mar Gabriel odiochieng' ka odiochieng' chakre ne dwe ni chakre. Daniel Nyongesa okao ting'o wuon mar lando kendo nyayo kwe e boma ma Kabarnet kod aluora mare. 2007 kuna mambo yaliyotokea ambayo ilikuwa si ya kupendeza sana, na kwa maisha yetu tuliona watu wengi sana walipoteza maisha, damu ilimwagika. Hata mimi nilikuwa mmoja wa wale ambao niliadhirika. Ndugu yangu ambaye ni mkubwa alipitia, ni Mungu alimuokoa, kwa sababu kuna wakati watu walikuja kwa nyumba wakitaka kumuangamiza, akajificha chini ya kitanda. Najua kwamba siwezi kufikia kila mtu. Kodong manandara par kod achiel to oganda dhie yiero maduong', Gabriel okaso chenro mare mar nyayo kwe. Kolimo bombe matindo kod gwenge e Baringo. Nimeenda mahali inaitwa Biretwa ambayo huko ni Elgeyo Marakwet, nimetembea sehemu inaitwa Koriama, nimeteremka Marigat, nimeenda Tenges, na nimekuwa nikizidi sana. Ni vile ambavyo tu changamoto ya kifedha ndio imenizuia kuenda maeneo nyingine. Wuoth mar nyayo kwe okosebedo mayot. Kata kamano oseyudo kony maka kod kacha kabedo tiyo kod riekni mopogore opogore kama kani okoweyo nyayo kwe. Base speaker niliwekea, nilijiuliza nitabeba namna gani, nikachukua tairi la pikipiki, nikaenda pale kwa welding wakanichomea hilo trailer. Kwa hivyo nikaiwekea ili niweze kufuruta, na likawa imenisaidia sana. Na kwa generator pia nimekuwa nikikomboa, jinsi tunavyoona generator. Mimi mwenyewe naomba Mungu anibariki na langu ili ambalo liko hapa ni lile la kukomboa. Bedo rawera mapoditin pek marito de pokomone limo gwenge ka otimo gino ma ohero. Gabriel wacho ni ochano odiochienge makare mar neno ni opidho joode to kendo olando kwe pile ka pile. Kuleta mambo ya vurugu vijana ndio huwa tunatumia. Kwa hivyo nikaona kama kijana nijitolee ili niweze kutembea kuhamasisha vijana wenzangu na kuhamasisha watu wote kwa jumla ya kwamba amani ni kitu mzuri sana, na tunapokuwa na amani maisha itaendelea vizuri. Simfros Okinda, Ramogi TV.